Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziín niki Malaysiar mazé asó de báiyain, onorálla bóli e kilip fán gorír. Aijja ze báiyain Malaysiar mazé asó, onorálla nosiyot hísafe. Kiyólla nosiyot hísafe gorí diyum hoódde óile, koumor hálotoré saásita gorí nizor suke deikkí de, yíanolla bóli añár koum Malaysiar mazé asó de báiyain onoráre zanai ditam saidde. Foila cúrur mazé Malaysiat asó de báiyaindóre hoiyúm de báiyain. Yá tokoriban mac dui mac asé age. Aññí ekkán, eçé Malaysiar mazé hodún gura gura bas diyé de nuwa. Bas inor mazé uiththí ekkana nuwa hálotot bas diyé, tóile ekka sai. Kiyólla bas inor mazé añárar baár decóitta beci dehá za. Tóile bas ekkana nuwa diyé hísafe basot gorí ekka beraiyum, koumor hál haliyot saiyum en hoiyaré basot uiththí. Basot uiththí de uggúa bái dóro na, ekkán zagattú uiththé, ze zagattú uiththé, arekkán zagar mazé lamibó de eriya. Ze zagattú uiththé, zaga híanottú uçí lamibó de híanor mazé becittún lage de ho minit, bas híanot gorí gele becittú oti zure lage de hoilé 4 minit lage de. Na? 4 minit beci dóijji de aññí. Bolke 4 minit no lage. Tóile bas yíanor mazé uçíyaré aññí tíai táikki. Boibálla zaga asé, kintu aññí no boiyí. Aññí tíai táikki. Kiyólla, eçé zat añárar uggúa ekkana hom óiye, e decóitta beci óiye. E decóitta beci óiye de, óiye de maiyafuain beci. Hétolla bóli aññí tíai táikki. Te eçé añárar uggúa báiye, añárar uggúa Ruáingga zati báiye, uggúa boiçá asé, ekkán siçor mazé, híba siçor muúntu e decóitta maiyafua uggúa boiçá. Tóile zibá uggúa añár zat asé, híbar hañsé uggúa thelifón aiccé. Thelifón aiccé, bái báiye thelifón dóri, thelifón tuillé. Toi bái báiye fusár lodde ham horos goró né, goríba né, endilla fusár lor. Bái ibáye hoódde aññí ham no gorír, hoito ham goitté deri óibo, hoito aró aññí 3-4 mac boiçá táikkum falla. Hotá híin hoór. Híin hoódde dháhottún e decóitta ze uggúa maiyafua asé, maiyafua íbaye hoódde, ya Allahu Akbar, koum ibáttu Allahu Akbar hotá yían beci. Astagfirullah de Allahu Akbar hotá yían beci. Maiyafua íbaye Allahu Akbar hoi baade hoódde, ó Allah, añár han sisiyat de. Ki hoódde? Añár han sisiyat de. Hone hoódde? E decóitta maiyafua óiye. Te hoitám saidde báiyain, e 2 minit, 3 minit, 4 minit, 5 minit zagar mazé zaidde héçe, añára kiyólla thelifón goittám, kiyólla thelifón loi hotá hoitám? 4 minit zaga hotá no hoilé añára mori zaiyum, búijjó né mor báiyain? Ar añára basor mazé hotá hoidé báiyain, e decóitta uggúa maiyafuaye zodi hoódde óile, ya Allah, añár han sisiyar, hanor duk fair en hoódde óile, añárar abas ín hottóttor óiye. Ó Malaysiat asó de báiyain, e Malaysiar hókumotor de fablike añáráre hondilla gorí ador goijjé, hondilla gorí zaga diyé, tóile añáráttu hondilla gorí solon sa. Allahu Akbar, beci afsús lage báiyain ól. Hétolla hoóidde Malaysiat asó de báiyain, hoillar báiyain, onorá basot uçó, ba garit uçó, teksit uçó, mane, telifón ekká gorí no tulíle, ekká gorí hotá no hoilé, Añára no moriyum to, kiyólla? Añárar abas dhoóñr, e decóitta koume hotá hoóde, e háñtor bútore hotá hoilé dó hotá fúna no za. Kiyólla? Zat ibár abas cúñço. Itarár abas bicí cúñço. Añára ekkána gorí matilé dó tuáñ cúñço, héttor abas. Te añára héttor abas diyaré zodi héndilla gorí dóile, e decóittare añára no córmai dóile, añára izzot no gorí dóile, báiyain, añáráre hone zaga dibou, hone ador goríbou hoó? Malaysiar mazé hoekbar añáráre Ruáingga zatoré document dibálla bóli dui tin bar giya goijjí, na? Ekkán atthuattha dibálla. Tóile híin ó borbad goijjé dé hát duara, borbad ói giyé goi dé. Óde óde añára Ruáinggar Malaysiar mazé hotún elómdar nái, tará tela teli di híin borbad giyé goi. Iya, yusar moto ekkán jinis dibo hór báiyain ól. Ó báiyain, añár Ruáingga zati báiyain ól, onorár fotá to dóri, onorár háñte maf sai. E koumoré izzot goró, e koum ibár muúntu cúñço ói solibár kucíc goró. Ze manúic cúñço ói solibó, híbaré zete ador goré, uggúa gura fuaye ador goré. Aijja añáráre eéngorí gorí ador goijjé dé uggúa zat. Aijja dúr dúr sai sai kiyólla gorér. Beci afsús hoillar báiyain ól. Kiyé faiyé añáttun ettottor gorí aró hotá hoó? Há? Aññí ekkán din 2 gónta, 5 gónta, 3 gónta hotá no hoilé aññí moriyum? No moriyum to. Hétolla hoiddé báiyain, Allaré saite, Allaré saite úñciyar ói zogói. Noóile bicí durot tola zaiyum goi. Zodi añára solafira thík no óile bicí dure zaiyum goi. Bas, basot uiththé hone mikká giyó, gaar mazé kúñcbo añcbo diyaré zaiyó. Ekkána saf sutura gorí sola foribó añárattún. Kiyólla e decór uggúa gura fua dó góttu neelile gaar mazé kúñcbo de jinis diyaré neele de. Etolla añára zettór dec iánor mazé tákir báiyain, añáráre zettór zaga diyé, tóile e decór zati báiye keéngorí soledde yían añárattún saásita gorá foribó, añárattún folo gorá foribó. Tóile keéngoillé tará añáráre ador goríbo de torika íba tuwai loiyaré añárattú héngorí sola foribó. Tóile añáráre ador goríbo de. Aijja uggúa video lot faiyé ek zagar mazé, uggúa báiye hásot diyé, e decóttu uggúa báiye video, aññí lamba gorí no hoóir. Bái báiye hoódde, e decóttu bái báiye hoódde, eçé de ekkán mamala óiye, mamala yíanor befare hoódde eriba. Hoódde ekzone hosúri goijjé, beggínoré hosúri di no fare, beggínoré hosúrit bazai no fare. Tóile bái híbaye lasottú aiyé hoódde ki, hoódde Ruáingga zat hoódde íbaré aññí honó sabut gorí de no, ador gorí de eéno no, ar naforot gorí de eéno no. Bas añár ham óilde golti goijjé, zibá óibok goltigán tulí dóron añár ham. Dahái don yían añár ham. Tóile bái híbaye lasottú aiyé hoódde, hoódde Ruáingga hodún manúic báiyain ókkol TikTokor mazé dahá zadde hoódde itará bicí, bicí hoilé buzótto, báñgi hoitám no saidduwa. Bicí awara en hoódde. TikTokor mazé bicí awara gorér en hoódde. Hoódde Ruáingga beggín hóraf no, gom ó asé, foittó zator bútore gom hóraf asé. Kintu Ruáinggar bútore bes dahá zar en hoódde. Ó TikTokor mazé TikTok salodde báiyain ól. Onorá TikTokor mazé aiyór, TikTok banor, bano, osubida nái. Añár TikTokor duara ar uggúa báiye añáre hosúri di no fare de, añáre golot dóri no fare de, eé? Héndilla gorí onorá TikTok bano na, añár báiyain ól. Aziya bicí córmor hotá. Ki hoódde? TikTok banadde éçe bútore becbák uin hoódde, honnín hoódde becbák beggín biyadob ókkol en hoódde. Hoódde aññí siní, kintu nam dóri nohoóir hoór, direct. Video yían aññí raikkí, TikTokor link yían. Honó báiyainde magitó soódde óile añáre hoiyé, aññí diyum. Te étolla hoóidde báiyain, ze báiyain iíne TikTok salor, Allaré saité onorá úñciyar ó. Mane onorá video gorór, ikká gorór, uikká gorór, kiyé thiañ loi, ar kiyé de asé maiyafuain, morotfuain, iín ziín goróra, iín fura koumor bonnai. Te étolla Allaré saité báiyain, añára ze decánot así, ze honó decót, ze decót táki, hé decór kanunoré manibar kucíc goró. Hé decór koume hondilla solafira gorédde, yíanoré follow goró. Hé decór mazé añára keéngorí solilé añáráre koum zati báiye dec yíane ador goríbo de, yíanoré matát golaiyaré solibar kucíc goró. Agor se iín nogoró dóile añára bicí durot tola zaiyum boi, eén uggúa thaim aibó, zendilla nizor decór mazé nize tíaibolla zaga no fai, oinno decór mazé endilla zaga no faiyum fán lager. Kiyólla? Añárar hálot héndilla óiye dé. Motor ekkán salar, za foredde fosím mikká, zargói de fum mikká. Óine? Matár mazé thufi diya fore, thufi nái. Za foredde fosím mikká, zargói de fum mikká. Fusár loile ibá hoóde Hoçiyar, hoóde Ruáingga. Hondilla hámana hotá bazi ól. E decóitta koume ulda rasta, ulda rasta, zodi 10 hátor de eriya, zodi lamba 10 hát zagaré zodi uzan aiyaré za foredde óile koum ibáye no za. Kiyólla? Ítara kanunoré mane de. Te e decóitta baade zodi ítara kanun maner hoódde óile báiyain ól, añárattún keén gorá foribó? Hoóse? Ze báiyain iíne motor wagaira loiyaré za foredde fosím mikká, zorgói de fum mikká. Hé, diya foredde matár thufi kessú nái, ulda. Hoitám saidde báiyain ól, añárar golotor duara añáráre honimikká zaga no dibó. Decór kanun mano. Yá keén goijjé? Motor faile loi féler, gañri faile loi féler. Age kessú sára lenda funa soli faijjí añára dec yíanor mazé. Gañriyó salai faijjí, motoró salai faijjí, zendilla mone hoó, héndilla gorí soli faijjí. Yá motor uddá nái, Ruáinggattú motor ziyánttú far yíanttú loi féler. Kiyólla lodde? Golot e decór hókumotor, e decór fablikor? No. Añárar hásilotor duara, añárar adob ahalakor duara, añáráre honíke zaga no dibó, dec yíane no. Nizor decót mazé uddá zaga no faide kiyólla hoi faro né, hók hotá hoitó gile? E añárar ahalakor duara. Ahalak ki? Añárar decór mazé hodún tabbe uiththé, elómdar boinné, tabbe goijjé, Mog loi millé, Borma loi millé, eénte udul fudul gorónor duara nizor decán hárai félailam, nizor decánot nize tái no fari. Tóile yar ekkán decót aiccí de, hé decór zodi kanun no mani tóile báiyain ól, añáráre hone zaga dibó, ó hoillar báiyain ól. Hé? Yar Ruáinggattún motor fotor beggín loi félaiye, salaitó no der. Kiyólla? Kiyólla hoó? Yá e decór hókumotor hosúri? Aññí tó no dekír hosúri añárar. Hókumote zaito hoódde fosím mikká, añára zair de fum mikká. Hé? Táikki de hár decót. Hétolla báiyain, Allaré saité, Allaré saité e decór kanunoré mano. Tóile eçé Malaysiar mazé ze ekkán gótona óiye, Góthona yiánor mazé baár decóttun añára Ruáingga, kissú Ruáingga ókkole abas tuler. Ze báiyainne baár decóttu onorá abas tulor, onorá abas ín bondó goró. Kiyólla? E decór kanun, e decór hókumot, e decór zatoré tuáñra nozano. Añára zani, añára hoi fari. Kissú kissú báiyainde hoiyé de social mediar mazé, Malaysiar mazé kanun nái néki? Dec yián fuñsi giyé néki, foñda dec néki? Héndilla hoi aiyór. Hókumot fuñiccé de no, kanun fuñiccé de no, tuáñr zat fuñiccé de. Tuñí yián hoi faro? Tuáñr zat foñsonor duara aijja añáráttu edún duk fa foredde. Mane de ekkán mamalar mazé baár decóttun báiyainde, aijja Malaysiar hókumot e no gorér, o no gorér, endilla de, ondilla de, Allar waste tuáñra ín bon goró. Nizor zatoré sólo goi. Hókumote no hoó, uittar loiyaré maramari dibolla. Hókumote no hoó, motor loi za foredde, fosím mikká zor goi de, hum mikká, hókumote no hoó. Hókumote no hoó, ziyót táko yían mazé uzor di di táikko. 24 gónta adda di táikko, nizor decór nam gorí, hókumote no hoó. Tuáñr zator hálotoré tuñí bano, tuáñr zatoré tuñí thík goró. Ze báiyainne baár decóttu abas dór, age tuáñr zatoré thík goró goi. Arekkán decóre hétab no goijjó, arekkán decóre elzam no diyó. Tuáñr zat ibá hondilla ói giyé hoi faro no tuñí? Mana goillé óra tui hon hén hoódde. Yían no goris, báico, kanune baza dibo, kanune dóribo, tui ekzonolla Ruáingga, fura Ruáinggar bodnam óibo. Hoódde óra tui hon loi. Ki hoódde tui hon? Tui yían hókumotor hósuri óiye de né? Añára e decót así, uggúa maincé maitto aiccé deri maruk, añáre duwá maruk, noóile duiyór gail diyé, bos yían to aññí lori gilam boi. Hoijjagan óito noó. Tuñí tíaiyó kiyólla? Yían añár dec, yían añár zobin. Ene? To tuáñr decór mazé tuñí gorí faijjó né, añár decór mazé aññí gorí faijjí né? To zat decánor mazé ze ziín gorí no fari, ar zone hoódde háñc diyé de, háñcor mazé aiyóre zodi añára híin gorí dóile báiyain ól, añáráre hone ador goríbo hoó, hone zaga dibo hoó? Hé? Añáráttu aijja Malaysiar mazé kissú hom 30 bosór óiye báiyain ól. Baár decóttu ze báiyainne Malaysiar mazé hókumot nái néki, kanun nái néki, sorkar nái néki, dec yían noó néki, yián hoódde báiyain, tuáñráre hoóidde, añáráttu Malaysiar mazé kissú hom 30 bosór óiye Allah dile. Añára beggín dekí to suke. Tóile añára dur dur sese óiyi de kiyólla, nizor fiyal gune. Dur dur sese zatta lati hái de kiyólla, nizor ahalak gune, nizor hásilot gune. Uggúa bidiyor mazé hoódde, bái báiye, e decóitta bái báiye hoódde foóila foóila beci gom. Lasottu ai hoódde iín sesi boni táke yián hoódde. Sunga sunga la hoó, sunga sunga hoó to. Te tuáñr zat, añár zate híin gorédde, añára suke dekídde lacce eçé. Añára suke dekídde, añár zate híin gorédde. Sesi nang gorédde.